Bienvenue dans l'espace Nous sommes réenchantés. Je vais vous faire la lecture de l'Iroquoise du lac Saint-Pierre de Louis Fréchette. Il fait nuit, tout s'endort dans les forêts sauvages. Le Saint-Laurent, ouvrant l'orbe de ses rivages, en une immense nappe épanche son flot pur. L'onde déroule au loin sa vague transparente. Et les rives du lac, d'une écharpe odorante, semblent ceindre un miroir d'azur. Le roseau chante, au vent sa plaintive romance. La lune, comme un phare, au front du ciel immense, s'élevant par degrés sur l'aile de la nuit, découpe des grands pins les ramures étranges, dont l'ombre se dessine en gigantesques franges, ondulant sur le flot qui fuit. L'oiseau de nuit, quittant sa pose taciturne, s'envole en tournoyant et sa clameur nocturne se perd dans la forêt avec le bruit du vent. La brise rit encore au feuillage du tremble, le ciel sourit à l'onde et chaque étoile tremble dans chaque vague au pli mouvant. Voyez là-bas, longeant les détours de la grève, comme un fantôme étrange entrevu dans un rêve, une ombre se glisser d'un pas lent et discret, aux lueurs de la nuit en silhouette grise, se détache en passant vacillante, indécise, sur le fond noir de la forêt. La brise nous apporte une voix étouffée. Est-ce l'esprit des bois? Est-ce une ombre, une fée, qui vient gémir au bord du lac silencieux? Non! C'est un être humain, c'est l'enfant des savanes, qui vient parfois la nuit rêver sous les platanes, l'œil hagard, le front soucieux. Comme un roseau battu par le vent de l'orage, son front ridé se penche, appesanti par l'âge, mais son œil brille encore dans les brumes du soir, seul débris d'une race indomptable en courage, sombre objet de terreur, on la nomme au village, l'Iroquoise du rocher noir. Dans les drames sanglants que raconte l'histoire, elle vit sa tribu tomber au champ de gloire, et, quand eut succombé le dernier de ses preux, elle se retira près d'un rocher sauvage, pour pleurer sa grandeur et mourir au rivage du lac aimé de ses aïeux. Elle s'est arrêtée au pied d'un vaste chêne. Son regard est sanglant, ses longs cheveux d'ébène couvrent presque en entier son large manteau gris. Elle parle, et sa voix lugubre et monotone semble le grincement de la brise d'automne dans les vieux ormes rabougris. Ô lac qui, sous mes pieds, laisse dormir tes ondes, forêt dont j'aimais tant les retraites profondes, sentier que tant de fois j'ai parcouru le soir, Manitou qui gardait ses grèves solitaires, rocher silencieux, astre plein de mystères, pour la dernière fois j'ai voulu vous revoir. Vos maîtres ont passé comme l'onde qui coule, comme le vent des nuits qui chaque soir roucoule, sous les rameaux des verts sapins, comme un léger canot fuyant à la dérive, et mon œil attristé cherche en vain sur la rive la trace de leurs mocassins. Ô lasse, te souvient-il des jours de mon jeune âge, qu'en plaçant au printemps nos wigwams sur ta plage, nos guerriers dans tes bois venaient chasser le daim? Te souvient-il encore de ces jours si paisibles où le vol cadencé des avirons flexibles emportait nos canots bondissant sur ton sein? Te souvient-il encore de la brume indienne dont la voix se mêlait sonore, aérienne, aux mille murmures du soir, quand elle suspendait à la frêle liane et balançait au vent sa mouvante nagane, berceau d'un guerrier à l'œil noir? Fleuve, fleuve, te souvient-il quand dans les forêts sombres nos bandes poursuivaient de leurs flèches sans nombre les algonquins fuyant la rage dans le cœur, ou, sortant tout à coup de leurs mille embuscades, mêlaient leurs cris de guerre au bruit de tes cascades et brandissaient dans l'ombre un tomahawk vengeur? Hélas, ils ont passé comme l'onde qui coule,
comme le vent des nuits qui chaque soir roucoule sous les mouvants arceaux des bois, et subissant le joug d'une race étrangère, tes bords ont oublié le noble chant de guerre qu'ils répétèrent tant de fois. Ah, 1000 fois malheur à ces visages pâles, dont les mains brandissant des foudres infernales ont fait de nos guerriers un ravage inouï. Leurs victimes encore attendent la vengeance, puissent des assassins l'odieuse puissance s'écrouler sous les coups du fer à rescouiller. Puissent-ils, dévastant leurs retraites impures, une torche à la main scalper leurs chevelures, broyer leurs membres palpitants, entonner sur leur corps l'hymne de la victoire, rougir ces mocassins dans leur sang et le boire dans leur crâne encore fumant. Elle se tait, sa voix, comme les cris funèbres, comme l'hymne effrayant de l'oiseau des ténèbres, va d'écho en écho gronder dans la forêt, son œil noir où se peint une colère immense a semblé méditer une atroce vengeance, un épouvantable projet. Un sourire infernal vint effleurer sa bouche, son sourcil se contracte et son regard farouche lance au ciel un éclair amer et triomphant. Sa main s'arme au hasard d'une flèche acérée, et le large manteau dont elle est entourée s'en trouve et nous montre un enfant. Pauvre fleur qu'un printemps fit éclore sur terre, ange qui, dans les bras d'un monstre sanguinaire, entrouve en souriant son œil de séraphin, la blancheur de son front où brille l'innocence, ses riches vêtements révèlent sa naissance, c'est le fils du seigneur voisin. Tendre fruit d'un amour aussi pur que sincère, il sommeillait cet ange, en rêvant à sa mère, dans un lit dérobé sous un épais rideau, quand, nourrissant déjà son projet de vengeance, l'Iroquoise au manoir se glissait en silence et l'arrachait à son berceau. Pauvre mère, tu dors et tandis que les songes charment ton cœur aimant de leurs riants mensonges, le malheur sur ton front pose sa lourde main. Peut-être crois-tu voir un ange ou deux sourire qui berce dans ses bras ton enfant qui soupire. Quel sera ton réveil demain? Cependant sur le lac s'épaississent les ombres, le ciel voile ses feux sous les nuages sombres, le vent dans les grands pins a sifflé sourdement, la cime des forêts se courbe et se relève, et le lac qui mugit vient balayer la grève de son flot naguère dormant. La tempête partout jette son cri sublime, le tonnerre roulant au-dessus de l'abîme, comme un boulet d'airain sur un dôme de fer, éclate et, tout à coup, d'un jet de flamme horrible, embrase un vieux tronc sec dont la lueur terrible éclaire un spectacle d'enfer. L'Iroquoise était là, comme un sombre génie, que l'on croit voir parfois dans les nuits d'insomnie. Ses cheveux hérissés se tordaient sous le vent, l'enfant paralysé sous son affreuse étreinte, immobile semblait l'oiseau saisi de crainte, que fascine l'œil du serpent. Longtemps son œil hagard que la démence anime fixe avec volupté l'innocente victime, et savoure à longs traits sa profonde terreur, puis soudain s'élevant au-dessus de sa tête, pousse un cri, mais en vain. La voix de la tempête est plus forte que sa clameur. Ombre de ces guerriers, Manitou de la plage, esprit, éveillez-vous, c'est vous que dans sa rage, elle veut sous vos yeux finir son existence, en vous offrant au moins pour dernière vengeance le sang d'un jeune guerrier blanc. Voyez-la, soutenant sa victime éperdue, elle s'arme et la flèche un instant suspendue, en frémissant se plonge au cœur de l'innocent. Le voile du trépas couvre son œil limpide, et son âme d'enfant, bel ange au vol rapide, monte vers le ciel en chantant. Et puis la fureur du monstre atteint son apogée. En un délire affreux, sa rage s'est changée. Son œil fauve et sanglant lance un horrible éclair. Elle pousse un éclat de rire sardonique et danse en écumant la ronde satanique que dansent les damnés d'enfer.
Comme un vent tournoyant dans l'angle d'un abîme, l'Iroquoise tournait autour de sa victime. Aux lueurs du flambeau par la foudre allumée, quand saisissant enfin la faible créature, elle scalpe en hurlant sa blonde chevelure de son poignard envenimé. Et se ruant encore sur la frêle dépouille, la meurtrit, la déchire, et dans sa rage fouille, dans la blessure affreuse ouverte dans son flanc, puis, semblable au vautour aux entrailles d'attache, lui découvre le cœur, de ses ongles l'arrache, et le dévore tout sanglant. Parmi les nénuphars et les algues verdâtres, une roche là-bas baigne ses flancs grisâtres. Comme un nid d'alcyon caché sous les roseaux, c'est là qu'elle s'enfuit, mi-nue, échevelée, et le vent se heurtant sur la roche ébranlée, lui jette l'écume des eaux. Là, debout sur le roc, et promenant dans l'ombre, ses regards où fulmine un feu terrible et sombre, le monstre pousse encore un cri rauque et perçant. « Je suis vengée, enfin !» elle dit et s'élance, et la fille des bois meurt avec sa vengeance, au fond du gouffre mugissant. Épilogue. Le lendemain matin, 2 pêcheurs du village, passant près de l'endroit, trouvèrent sur la plage les seuls restes épars de ce drame émouvant. On y planta sur les lieux une croix ignorée, et l'on dit que, le soir, une mère éplorée y revint pleurer bien souvent. L'on dit que depuis lors, sur la vague dormante, on voit courir la nuit une torche fumante, projetant sur les flots comme un long filet d'or. Est-ce l'enfant des bois qui pleure sa victime? Est-ce l'ange vengeur du crime? Nul mortel ne le sait encore.